Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. على الله توكلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا مما نسينا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا وأولادنا وذرياتنا وقومنا جميعا في الدين وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, kita mengucap syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Taala dengan kesyukuran kita, Allah Taala kekalkan nikmatnya dan tambah lagi nikmatnya pada kita. InsyaAllah ibu. Itulah nah kita pagi ni bersama dengan izin Allah dan rahmatnya. Allah Ta'ala panjang lagi umur kita kepada kita sihat. Nah, dan khasnya kita dapat Allah Ta'ala pimpin kita untuk setiap minggu, sekali seminggu ni kita mari dalam halaqah kita ni. Nah, mudah-mudahan Allah Ta'ala dengan sekadar boleh sekadar-sekadar Umi ada pakat-pakat kita muzakarah. Nah, Umi ni pun merayak dah. Nak kali mi mari ni mi tak ada. Nah, ilmu banyak, cuma kita boleh sekadar pakat-pakat muzakarah kita ya. Nah, pada tak ada langsung. Nah, lepas tu kita nak tambah, nak cari banyak lagi kena tambah dengan tok guru sungguh tu lah. Nah, insya-Allah dah. Jangan lupa, jangan cukup dengan majlis kita saja dak. Nah, majlis saja kita saja. Nah, kita kena cari lagi tambah nah. Pengaruh nak makan lah ni itulah, kalau makan ni tu makan 3 perian dah kena makan hansam lagi. Nah, hansam tu mahal pada makan ni hok kita nak makan buat dah lagi beribu-ribu. Subhanallah. Allah nah. Allah Rabbi. Subhanallah, subhanallah. Ha itulah ibu kita bersama surah As-Saff di akhir surah dah hari ni. Nah, ada 2 ayat lagi yang kita belum lagi baca tafsirannya. Nah, maka hari ni kita mai baca dulu. Nah, ayat 2, ayat 13 dan ayat 14. Nah, ada 2 ayat lagi insya-Allah. Siapa? Nah, buka kitab kita. Ya, pala cerita duk sana atas sana lagi. Nah, duk ya ayyuhallazina amanu hal adullukum. Tapi kita tu baca je dah. Maka kita baca lah ke dah tu. Nah. Mari kita baca ayat tak ngaji lagi ni. 2 ayat lagi, 13, 14 insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin. كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. الحمد لله. اللهم اجعلنا من الذين آمنوا. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Itulah dia beberapa dua ayat yang kita akan baca belajar pagi ni, insya-Allah, dengan masa yang Allah Taala beri pada kita lebih kurang sejam. Nah, mudah-mudahan Allah Taala buka hati kita semua, hati khasnya hati sendiri yang sebagai orang nak kecek. Nah, kita je dengar pun minta Tuhan buka hati juga. Nah, Rabbi syrah li sadri, itu semua kena baca semua tu. Nah, bukan kau nak ngaji saja doa ni dah. Bahkan pada segala kerjaan kita, amri. Nah, amruna, segala kerjaan kita. Nah, bagi kerja paling besar sekali, kerja nak faham kalam Allah. Nah, kerja nak faham perintah Allah. Nah, Masya-Allah, pagi ni kita dengar, mai dengar wahyu Allah. Nah, bersama wahyu Allah. Allah Taala kirim kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan alhamdulillah kita sedang terima pusaka Nabi kita ni. Nah, saka Nabi kita tak ada nak berebut. Nah, saka lain nak berebut belakang, nak berebut. Nah, berebut. Saka Nabi ni siapa ni nak atik? Nak tahu mana tu? Hari ni kita akan ngaji dah. InsyaAllah kita pakat terima saka Nabi kita dah. Ibu, ayat banyak dah kita ngaji lah surah ni. Ya, ada sebanyak 14 ayat lah surah As-Saff ni. Nah. Nak kena kita tahu surah ni macam dalam dada kita. Nah, nak ingat lepas dah banyak surah dah kita lepas dah. Lepas kamu. Nah. Ya Allah, ya Allah. Ya tak lagi dah. Ya nak salah satu ulama-ulama tolong mari nak pada kita nak ingat, nak faham ayat Quran ni. Salah satu tak tolong kita ingat ayat Quran ni, pada nak faham ayat Quran ni kita kena hafaz. Nah, hafal makna, hafal Quran tu. Nah, hafal pada ayat-ayatnya. Nah, atau kita baca semua. Nah, baca semua. Nah, Allah Akbar. Bagi kita bila kita baca ni kena ada surat dah. Pergi semaya tak boleh baca. Nah, kalau kita hafaz ni, kita semaya, nah, boleh baca buat kecek dengan Tuhan dalam semaya kita. Nah, waktu tu, nah, dah hafaz tu dah. Ayat pandak-pandak 14 ayat ni macam ni dah. Mudahlah kalau kita nak kok dah. Mereka kita tak ada itu mana, tak ada nak mana, atau orang lain dah besar nah. Orang lain duk sibuk dengan orang lain. Allah, ni patutnya kita sibuk nah. Tak ada lebih baik pada Al-Quran. Alhamdulillah ibu, ya, ayat kita baca saat ni Allah Subhanahu Wa Taala sambung ayat kita ngaji pada perintah Tuhan, yang mana dalam ayat belum pada ni Allah Taala panggil kita beriman, duk tawar. Wi tawar daripada kita, siapa kata nak nego. Nah, satu perniagaan pada yang boleh tolong kita selamat daripada azab Tuhan. Allahu Akbar. Kita duk cari lah ni, semua bakat nak ni belaka. Nah, cuma khabar tak khabar. Nah, bakat nak ni belaka. Hak Tuhan tawar kita ni hak nak belaka ni. Nah, negaan yang boleh selamat kita di dunia dan akhirat. Lebih lagi di akhirat esok. Nah, dah lebih lagi di akhirat esok. Maka modal nego tu ada nak sini ialah gapo dah? Gapo modal dia nak nego tu royak ni? Iaitu kena ada Iman, iman. Nah, dua kali ya. Iman dan amal secara secara jihad, secara mujahadah. Lah. Amal secara sungguh. Nah, wa amal secara sungguh. Nah, sungguh secara mana tu? Kita tengok contoh dah. Dah Nabi sallallahu alaihi wasallam 23 tahun. Nah, 23 tahun tak ajin ada wanjut. Nah, tak ajin wanjut Nabi ni. Nah, kerja agama dah 23 tahun betul-betul mati. Wafat sallallahu alaihi wasallam. Aisyah radhiyallahu anha pada Khadijah. Nah, sampai habis getah. Nah, habis getah tak sokong Islam. Isteri Nabi yang lain pun juga nah, jauh abang susah payah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada siapa peraturan Nabi nak getah nak mewah tak dunia ni. Nah, tak ada getah mata redha dengan kesusahan kerana nak meninggikan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, yang hari ni kita umat Islam nah, buat gapo? Nah, buat gapo untuk agama Allah yang kita bangga sangat, atau aku agama Islam, aku orang Muslim, wa ana minal muslimin, aku daripada orang Islam. Nah, alhamdulillah nikmat besar kita ada Islam hari ni. Nah, tapi kita buat gapo untuk Islam? Nah, daripada kita ngaku kita buat gapo. Nah, setara mana kita mujahadah, jihad, nah, bersungguh dengan agama Islam yang kita ngaku ini. Nah, maka di ayat yang pada kita ngaji ni iman dan mujahadah. Mujahadah atau buat amal secara bersungguh, abang kurban harta diri kita dan harta benda kita untuk meninggikan, untuk memajukan agama Allah Subhanahu Wa Taala muka bumi ini. InsyaAllah. Dah. Sahabat Nabi buat dah, setelah Nabi dakwah pada mereka, mereka buat dah. Nah, mereka dapat gelaran daripada Allah radhiyallahu anhum wa radu'an dah. Nah, mereka itu dapat Allah redha pada mereka dan mereka itu redha terhadap Allah. Ha, itu sahabat Nabi. Nah, boleh gelar dah. Nah, boleh perakat seniabak kepada Allah. Nah, radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah redha terhadap mereka dan mereka itu redha terhadap Allah. Allah tarunia lagi tu hawi gelaran. Perakat seniabak hak tu hawi pada sahabat Nabi. Nah, kita baru cari. Kita baru duduk tengah-tengah duk nak ridwanullah ni kita baru duk cari. Nah, baru duk cari jalan nak lagu mana nak dapat ridwanullah. Nah, maka salah satunya kita dengar dah hari ni, nah, ialah iaitu Allah Taala ajak kita berniaga hari ni untuk nak cari redha Allah ni kat ni. Nah, satunya ialah niaga yang Tuhan nak sini ialah modal kita iman pada Allah. Kena ada iman pada Allah dan Rasulnya, percaya pada Allah dan Rasul. Percaya sini maknanya membenarkan apa Allah Ta'ala royak dalam Quran dan membenarkan satta cera nah, dengan apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar kita melalui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama ada sekecil-kecilnya kepada sebesar-besar sunnah Nabi. Nah, dah. Dan kita tahu dah tujahidun. Bersungguh dalam di segi wa amalnya. Nah, pada jalan Allah ini dengan harta kita dan diri kita. Nah, jangan habis harta kita, jangan mati diri kita. Sampai situ tu lah setinggi-tinggi darjat apa dah yang Allah Taala duk panggil kita, duk seru kita dalam ayat ni. Itulah siapa boleh buat gitu. Nah, dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Nah, siapa boleh beriman pada Allah dan Rasulnya dan berjihad fi sabilillah, berperang berjuang di jalan Allah dengan harta dia dan diri mereka, itulah lebih baik bagi kamu. Allah Taala royak belaka kita ni. Kita nak panggil kita nak seru nak jelira setara mana dengan ayat ni, kita minta dengan Tuhan lah. Nah, Allah maj'alna minhum ya Allah. Jadilah kami daripada orang yang kamu seru dalam ayat ni ya Allah, iaitu beriman ya Allah. Nah, dan bukan sekadar tu saja, bila-bila dapat beriman dah, bila boleh beriman dah dan pada Allah dan Rasul dan berjihad dah dan dengan harta dan diri kita, maka Allah Taala balasannya Tuhan nak royak dah boleh gapo, iaitu keampunan Allah. Allah apa dosa. Nah, yaghfir lakum dunubakum. Allah akan ampun dosa dan dosa tak ada dah bila kita jumpa dengan Tuhan esok. Allah Taala ampun apa yang tu kita. Hak kita takut kali ni dah nak jumpa dengan Tuhan esok ni. Dah kerana esok ni kena jumpa dengan Tuhan belaka kita. Bila jumpa dengan Tuhan, dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita ada kedigap dengan Allah. Adakah tidak kita gini? Dan kita yakin kata kita ada cerak nah. Nah, ada cerak nah. Nah, tapi kalau kita duduk dengan iman, ada iman, maka amalan-amalan kita lah ni Allah Taala jamin dah. Allah Taala perakat sendiri ni. Nah, insya-Allah kita beriman, ada dosa pun tapi Allah Taala sanggup nak apa dosa kita insya-Allah. Nah, yaghfir lakum dzunubakum, kerana orang beriman dia bukan buat dosa, dia tak ya buat dosa peruk dosa kita tak, tapi orang beriman dia tidak, dia tak jar dia berdosa, mereka dia minta maaf dengan Tuhan dah lah. Nah, lah dia minta maaf dengan Tuhan insya-Allah. Tu orang beriman, tanda tanda orang beriman. Nah, ha, tak ada orang beriman yang tidak tak taubat dengan Tuhan, tidak minta maaf dengan Tuhan. Nah, ha, selain pada dia minta maaf, bahkan amalan dia sendiri tu boleh mengampunkan dosa dia. Macam amalan sedekah, Nabi tu amalan semaya. Kita dah semaya 5 waktu sehari tu. Nah, amalan orang beriman ni dah semaya 5 waktu. Nah, Nabi SAW ada riwayat dalam hadis kata supaya kita duk mandi 5 kali sehari. Ada daki tak lagi Nabi tanya? Orang duk mandi 5 kali sehari ada daki tak lagi? Cemar tak lagi? Tak ada dah. Bersih dah. Nah, orang mandi 5 kali sehari ni. Nah, mereka mandi masa gelung naik. Tak ada bekak daki dah lah. Dah mandi semayat lagu tu tu. Nah, roliknya ke tak mandi lagu tu bekak daki. Nah, semaya tak khusyuk. Semaya kokak-kokak semaya curi tu Nabi kata. Nah, semaya molek nah. Ha. Tu semaya dah amalan solat 5 waktu sehari dah. Lain pada semaya lain lagi solat sunat tu lah sunat lagi tu. Nah, ha, amalan sedekah pun apa dosa. Nah, amalan sedekah pun apa pahala tak apa dosa. Nah, Nabi kata kita sedekah sekali ni supaya dengan ambil cuah air atas api. Nah, itulah sedekah, pahala sedekah, balasan sedekah. Nah, boleh kita buat kifarat, panggil kifarat dosa kita lah kata. Amalan puasa pun serupa juga. Nah, ada lagi puasa Ramadan. Mula kita puasa Ramadan, Nabi kata, nah, kalau Nabi royak kita ngaji dah tu, nah, sallallahu alaihi wasallam. Nabi royak belaka kita dah katanya, orang tubik bulan Ramadan sebulan dengan puasa dengan sebenar lah. Nah, maka dia sebagaimana dia tu budak baru beranak. Tuhan basuh dosa dia. Nah, Masya Allah. Begitu juga haji. Haji pun orang buat haji mabrur. Kita kecek dalam kedah semua ni. Nah, haji mabrur orang buat haji sekali ni tu apa dosa dia? Apa dosa dia? Nah, bagaimana tu budak baru beranak juga. Nah, umrah. Baina umrah wa umrah. Nah, di antara umrah sekali ni waktu dua umrah mula-mula kali tu. Mana kata Tuhan apa dosa dia? Nah, tu apa dosa dia juga. Mana kata apa saja amalan yang kita buat dalam amal dalam ajaran Islam ni adalah tujuan besarnya nak apa dosa, kifarat dosa. Nah, nak apa ya tu kita. Nah, dah di celah-celah mata, di celah-celah kita duk hidup, buat go tu, buat go ni, dosa tu, dosa ni, maka bila amalan-amalan kita duk buat bela-bela tu basuh bela-bela. Dah basuh kita. Sebab itulah kita gejup orang beriman ni, apa saja amalan dia, Allah Taala akan ampun dosa dia. Air semaya kita buat gini, dah air semaya, solat wuduk ke apa tu, dah. Itu pun wuduk pun Nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita ambil air semaya, ambil wuduk, dah. Dosa luhur daripada kita ni mengikut air titik terakhir daripada kita basuh anggota wuduk kita saat ni. Nah, dah dosa kita luruh ikut air kita tubik tu daripada tubuh badan kita, kita basuh tak anggota wuduk tadi. Semua tu amalan Islam, amalan yang diajar oleh Allah, oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tujuan nak ampun dosa. Nah, nak cucikan kita daripada segala dosa. Nah, masya-Allah. Dah, sebab itulah yaghfir lakum dzunubakum. Nah, dan bila tak ada dosa dah, gapo lagi nak sebab kita tak boleh masuk syurga? Kerana dosa syurga-syurga ni Tuhan tak ajar masuk bila cemar. Kerana syurga Tuhan cuci, tempat molek, tempat cuci. Nah, maka bila tak ada dosa dah, maka tak ada sebab lah Tuhan tak masukkan hamba dia dalam syurga. Nah, sebab tu kata dengan panggil proses dalam sebelum nak masuk syurga tu kena faham apa dosa dulu. Nah, maghfirah dulu. Nah, sebab tu Tuhan tak kali Tuhan nak royak atas masuk syurga ni, Tuhan royak dulu. Royak so apa dosa dulu. Nah, hak apa dosa dulu. Yaghfir lakum dzunubakum. Ayat lain pun gitulah. Nah, bila Tuhan nak royak atas masuk syurga ni, bila masuk syurga ni Tuhan royak dulu. Nah, royak atas boleh apa dosa dulu. Nah, insya-Allah, insya-Allah ya Rabb. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Hak kita minta kata ni, ni kita minta. Nah, kita minta ala sujud. Nah, dah baca lah sujud, sujud sama ada sujud semaya atau sujud luas semaya. Nah, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ni doa Nabi ajar kepada orang yang duk teriak, duk sedih kerana dosa dia banyak. Dia kata Allah benasar aku. Ni ayat dah ni pun tengah jedah. Nah, sebagai perangat semula. Bila seorang Nabi jumpa seorang duk teriak tah kaki lima masjid Nabi, Allah nasada aku. Nah, Nabi kata apa mu buat gapo? Dia kata aku dosa banyak Rasulullah. Nah, lalu Nabi kata baca doa, mu sujud. Sujud atau aku nak ajar baca 3 kali. Nah, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi. Ya Allah, keampunanmu adalah lebih luas daripada dosaku. Dosaku yang mana pun Tuhan tak ada camkat. Nah, Tuhan boleh apa lagi mana tu. Nah, keampunan Tuhan, apa yang Tuhan ni jinjai kuat. Nah, daripada dosa kita pun. Nah, wa maghfiratuka wa rahmatuka, dan rahmat kasih sayangmu arja indi min amali, lebih ku harap di sisiku daripada amalanku. Bukan ku harap pada amalanku dak. Tapi ku harap pada rahmatmu ya Allah. Nah, jangan harap pada amalan kita dah. Ha, tengah jeda juga tu. Nah, apa dah ada setengah itu tak apa aku baca Quran sokmo, maya sokmo, haji apa kali gi dah. Nah, umrah apa kali gi dah. Ha, tak apa dah aku ni. Ha, jangan kecek lagu tu. Nah, kecek jangan harap pada amalan kita, tapi harap pada rahmat Tuhan. ความโปรดปรานความเมตตาAllah. Nah, wang ความเมตตา Allah, jangan wang dengan amalan kita, dengan pada kita buat ni. Nah, itulah kena faham molek. Nah, jangan bangga dengan amalan kita. Nah, tak ada amalan Nabi sendiri pun kita baca ayat. Nabi kata amalanku sendiri tak ada lagi untuk syurga Tuhan. Kerana syurga Tuhan ni molek comel doa harga mahal doa. Nah, tak ada lagi beli dengan amalan Nabi ni, betul ada lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata. Nah, Allah ada amalan Nabi tak ada lagi, tak ada lagi. Nah, amalan siapa lagi lebih dari amalan Nabi? Dah. Ha, itulah, tapi mata kita harap rahmat Tuhan. Nah, ha, ni baca dalam sujud. Sujud Allahumma, siapa tak ingat lagi doa pada ngapa dah. Ha, Allahumma maghfiratuka. Duduk dalam mustajab kita muka 48. Nah, 48. Nombor doa 113. 113. Nah, ha. Siapa tak ingat lagi kita belajar dah. InsyaAllah Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Kita ada semaya pun. Nah, duk saja gini asal kita ingat Tuhan dengan dosa-dosa kita, kita bersujud. Sujud kata. Nah, boleh lah. Nah, bacalah sujud. Nabi ajar bacalah sujud ni. Nah, lebih bagi sujud semaya. Nah, sujud solat kita. Nah. Alhamdulillah. Habis kat tu dah. Allahu Akbar. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannat. Nah, syurga Tuhan tak kena kecek dah. Syurga Tuhan sedapnya insya-Allah. Insya-Allah. Nah. Itulah siapa dapat keampunan Tuhan dan dapat syurga Allah, maka itulah dia kata dzalikal fauzul azim. Itulah kejayaan yang besar. นี่คือความสำเร็จอันสูงสุดอย่างแท้จริง Nah, itulah kejayaan yang sebenar. Hak kita nak sangat-sangat dia minta ni nah. Tak dunia ni dah ada rumah besar, ada rumah bakar, ada rumah ทุกภาคประเทศทุกภาคในโลกนี้นะ ทุกทิศในโลกนี้ada rumah dia belaka, ada kapal terbang peribadi, ada kereta diri, ada. Nah, ยังไม่ใช่ fauzul azim อันนั้นยังไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริงนะ sebab ความสำเร็จที่แท้จริงduduk mana lagi nuh. อนาคต kita bukan dunia ni, อนาคต kita adalah akhirah dah. Batu anak pada sedaplah dia anak cucu dia anak bosan dah masa depan. Nah, lagi tak dunia ni kena bosan. Nah, kerana bukan masa depan kita lagi. Masa depan kita ni adalah akhirah. Nah, wal akhiratu khairul laka minal ula. Wal akhiratu khairul laka minal ula wal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Nah, lebih kekal. Tak dunia ni bukan lagi tempat kita. Wek dah sini dunia ni tempat lalu jalan. Nah, tempat lalu jalan. Allah, lalu jalan kita lalu jalan gini. Nah. Rumah besar dah punggah wak rumah lain. Nah, subhanallah, long tu banyak ta dunia ni dah. Bazirnya kita. Kalau ambil macam nuanan lagi tak akhirat kata kat Allah. Nah, insya-Allah dah. Jangan bazir kita nak kan tak sebazir harta kita ni tuk bat tuk setang kita nak hantar pergi pak akhirat Tuhan. Nah, boleh bagi orang ada banyak kat Allah, jangan bazir dah. Jadi akhirat insya-Allah. Nak jadi akhirat. Nah. Kemudian nak berlaku ni, orang kafir pun nak orang ni. Cuma dia tak temu jalan. Nah, kita temu dah ni nak buat kedak sedua atas kita dah lah. Nah, Tak ada lagi tu kata balas hak tu nak pada hak nego hak tu ada tiada tadi. Nah, Allah tu ayat Nabi ni dan Nabi buat dah. Nah. Dan Nabi Allah Subhanahu Wa Taala tawar lagi selagi kepada Rasulullah dan orang sahabat-sahabat dan orang umat Islam balasan yang cepat. Balasan yang cepat. Kalau kata apa dia? Nah, wa ukhra tuhibbunaha. Ada satu lagi tu kata. Nah, ada lagi limpah kurnia yang lain, pemberian yang lain yang kamu sukainya juga. Nah, yang kamu suka, kamu mak Nabi Muhammad dan mak sahabat dan kita umat Islam suka benda ni. Kena tuhibbunaha. Tuhan dia tahu kita ni. Kata nak gapo, kena ku gapo. Dia Tuhan kita. Nah, kita kena royak, nah kena royak. Nah, kena royak sama kita ni. Tapi Tuhan dia tahu dah kata kita nak gapo. Hak tu sedap kejap dengan Tuhan tu. Nah, wa ukhra, dan ada satu lagi limpah kurnia hak Tuhan nak balas pada kamu hai Muhammad, hai sahabat, nah muslimin semua, tuhibbunaha, benar selagi ni pun kasih mu kena pada dia. Tuhibbun. Nah, reti dah bahasa Arab ni mana kasih rasa apa? Ha? Hub. Al-hubbu. Al-hubbu ni rak, lewat rak. Ha, dah. Hak kita mirat dah ni dah kita al-hub ni hak kita kena doa juga. Oh, nak ayat lagi dah doa ni. Nah. Ayat banyak-banyak. Serius ayat banyak-banyak. Siapa ingat doa tu? Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Allahumma ja'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa minal ma'il barid. Ya kita ni tak beriman, Nabi kata mu tak beriman, tak sempurna imanmu selagi mu tak kasih pada Allah, tak kasih pada Nabi lebih pada diri kita sendiri. Oh, ni baru nak mesti pun ada kedak lagi dah. Nah, kena buat, nah kena pakat buat dah. Nabi kata iman kita sempurna dak lagi, yang mai sombun. ตราบใดที่เรานี่ไม่รักอัลลอฮ์ไม่รักนบีมากกว่าตัวเองมากกว่าตัวเองdah pak kita rak siapa dah sehari nah tu kasih dah tu ayat lain. Sebab tu kalau kita nak saat ni kena minta dengan Tuhan, Allahumma inni as'aluka hubbak. Ya Allah, aku mintalah kasihmu ya Allah. Nah, wa hubba man yuhibbuk. Dan kasih orang kasih kamu ya Allah. Mana-mana bauที่รักAllahให้เขารักฉันด้วย Allah mula kasih kat aku ya Allah, dan orang hok kasih kat mu tu kasih kat aku gatik. Nah. Wajal hubbak ahabba ilayya wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Dan gapo te amalan-amalan yang boleh menyampaikan aku pada kasihmu. Wa amalan gapo, buat ku amalan gua ni mu kasih kat aku ya Allah. Mu tunjuk kat aku ya Allah. Nah, dah. Pada kan kat tham araiที่เราทำแล้ว Allah รักเรา. Nah, minta itu tunjuk pada amalan tu sat ni. Nah. Ni maksud ayat ni ni. Nah, Allahumma ja'al hubbak ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa mali wa ma'il barid. Ni kita minta dengan Tuhan. Nah, ya Allah, menjadilah aku kasih kamu lebih pada aku kasih pada diriku sendiri, lebih pada aku kasih pada keluargaku, daripada hartaku, daripada anak air sejuk. Apa ada ayat tu tu? Eh tak? Nabi kita ni, ya kita tak anak kasih nah. Tak anak kasih Tuhan. Lepas tu kita minta dengan Tuhan, ya Allah. Bukan Nabi kata tidak sempurna iman kita selagi kita tak kasih pada Allah, pada Rasul, lebih pada diri kita sendiri. Lah ni kita kasih pi lah ni. Kita kasih diri kita sendiri. รักตัวเองนั่นแหละนะkita รักตัวเองมากกว่าใช่ไหมนะya tabiat manusia, itu tabiat manusia. Tapi bila kita ada iman lah boleh plan kita jadi kasih pada Allah lebih pada diri kita sendiri. Kita ได้เสียสละ Nah, hak ni tadi amalan hak ni iman tadi. Bila masuk iman, kita mula ada boleh plan diri kita tu, ubah diri kita kepada buat hak Tuhan kasih. Nah, dah daripada hak kita kasih. Nah. Kau ngaji, insya-Allah. Baru duk ngaji, baru duk cap back kita ni dah. Baru duk cap back. Nah, tak sepenuh lagi kita ni. Allah, lama dah baca Quran. Patutnya kita lama dah jadi gini. Tapi lah kita baca Quran tak faham tu. Dah. Jadi tak masuk mana lah kita baca tu. Dah, tak masuklah hati kita. Nah. وأخرى تحبونها. Allah Ta'ala ayat lagi satu lagi balas kamu kasih juga tu, kata Allah Tuhan. Dia cari benda kita kasih. Nah, kita kena. Apa dia? Eh, manusia kena belaka ni. Eh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun nak, sahabat pun nak. Nah, mungkin nak juga tadi pun balas syurga, balas apa pakat nak belaka dah tu. Tapi hak ni pun nak juga tu kata. Ha, apa dia? Iaitu نصر من الله وفتح قريب. Dua kali. نصر dengan فتح. نصر ni pertolongan Allah. Ha, ความช่วยเหลือความช่วยเหลือจาก Allah และชัยชนะ نصر ni ความช่วยเหลือนะ pada فتح ชัยชนะ nah, kemenangan, jaya Allah. Kalau Nabi dak kerja dakwah kan, Nabi ni kerja dakwah, nah, kerja ajak manusia kafir kepada Islam. Allah, payah kerja tu. Nah, kita sama Islam dah ni pun cuma nak tukar adat ya. Adat Melayu kita kepada adat Islam. Tu pun payah lagi. Nah, nak Allah dah, nak Rasul dah tu. Nah, hak ni tak ada Allah, tak ada Rasul lagi, nak เปลี่ยนชีวิต eh, panggil มืด kepada สว่าง. Nah. Nah, patut payah lesson. Semua tak kepada semua Allah. Tak habis dulu. Nah, tu mudah ke payah tak nampak tu. Nah, payah, nah payah. Ha, payah kalau Tuhan tak tolong. Dah Tuhan tolong, mudahlah. Nah, sebab tu minta dengan Tuhan lah, minta hidayah. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. Kita nak ratik. Dan kita nak ratik mudah. Nah. Ha, pasal Tuhan tak usir tu. Nah, Tuhan tak usir tu. Nah. Allah, min nampak bami kecil gitu, min nampak ada seorang pada orang mualaf, badak mualaf dalam di Muslim dah lah ni. Nah, Yusuf Estes, dia orang Amerika, daripada orang asalnya dia orang ketua gereja. Nah, ya keluarga dia tu ahli agama belaka. Nah, dia sendiri ketua dalam gereja. Nah, bila dia sign, dia sahihnya Tuhan itu mengawal Islam. Lalu kemudian dia nak Quran kita, dia ada kenal Quran kita. Nah, dia tengok Quran kita ni padu dengan kitab dia. Nah, kitab Injil dia tu, maka dia tengok tak serupa lah, memang tak serupa. Nah, akhirnya dia nampak kata, dia tahu kata Quran kitab kita Quran ni tak ada เปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ 1400 tahun lepas dah ni gimana-mana pun serupa sebab Quran kita tak ada tukar sikit abuk. Nah, ada pun kitab Injil dia tu, dalam rumah dia tiga orang, pak dia, bini dia, dia sendiri, tiga kitab Injil tak serupa sehabuk. Nah, tak serupa sehabuk. Nah, dengan sebab ni dia Tuhan nak hidayah dia, punca hidayah. Nah, lalu dia duk minta duk, apa dah? Dia minta, dia kata, "Oh," kata, "Allah, tunjuklah kepada aku." God, dia kata, "Guide me." Minta tu, banyak tu dia kata. Nah, tolong tunjuk kat aku jalanku sebenar, mana sebenar. Nah, kita baca semua ni, "Guide me" ni, nah, menata tunjuk pada aku, hidayah pada aku, pimpin kat aku ni jalan yang benar. Nah, kita macam semua tu اهدنا الصراط المستقيم, اهدنا الصراط المستقيم. Nah, dah. แค่คำพูดเดียวคำเดียวdia minta dengan Tuhan dah. "Guide me, oh Lord, guide me," dia kata. Nah, maka dia dengan sebab dia minta tu, dia kata Tuhan buka rasa pengen tadi seperengah apa ngah duk lagi gelap temu cerah tu. Nah, berasa cerah hati dia nak terima ikut Islam ni. Nah, Masya Allah, Tuhan weh pada kita nak semua ni dah. Kita اهدنا الصراط المستقيم tu baca tu berasa ke mana? Bahasa mana? اهدنا الصراط المستقيم. Tunjuklah pada kami jalan yang betul, ya Allah. Hidup aku tu dak tak اهدنا الصراط ni. Nah. Panggil hidup hati kita kau tu. Kau baca khabar-khabar dia amin. Ha tu minta dah, minta dengan Tuhan. Bila kita dia minta kita, maka Tuhan tunjuk ke dia. Nah, maka bila Tuhan tunjuk ke dia, nah, jadilah dia orang Islam, hafalan, jadi pendakwah besar dia. Nah. Maka hak kita nak ayatnya kata bila Tuhan tolong. Nah, bila Tuhan tolong, nah, insya-Allah. Nah, maka Tuhan janji ayat ni, Tuhan nak kata lain pada Quran dan syurga di akhirat esok, oh, Tuhan nak beri pada kamu balasan untuk beriman dan bersungguh dengan amalan ini, iaitu nasrum minallah wa fathun qarib. Nah, iaitu ความช่วยเหลือของ Allah และชัยชนะได้ใกล้เข้ามาแล้ว qarib, yang dekat. Nah, yang dekat. Nah, mana tahu boleh hadir kita berasa hak nu jauh lagi. Syurga ke apa nu, hak nu jauh lagi. Nah, padahal tak ada jauh dah ni kita lah ni. Nah, kita dengan akhirat ada jauh, ni berasa jauh dah. Dah Tuhan ambil hari ni, ada dunia kita. Nah, dia Tuhan ambil hari ni, tak ada dunia kita. Nah, subhanallah, kaki kita duduk jalan hari ni tu sebenarnya kita pergi akhirat ni, kaki kita lebih dekat dengan akhirat daripada dunia lagi. Nampak duk tahan dunia hari ni pun. Nah, berasa kita tak? Kena berasa tu, kena khabar tu dah. Subhanallah, subhanallah. Nah, tapi hakikat manusia ni dak, dia berasa kata jauh lagi. Nah, jauh lagi. Nah, jadi esok nu, lusa nu, 10 tahun lagi. Ha, dah. Tuhan janji dua perkara nak tolong nak uwi kepada umat Islam dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke masa ni, ke masa turun ayat ni, Nabi duduk di Mekah lagi. Ha, Nabi ya. Ke masa Nabi duduk pergi di Madinah, Nabi duduk Madinah ayat ni. Nah, Nabi duduk Madinah dan belum lagi Islam sebar pada Iran, pada Europe, pada apa lagi tu. Nah, waktu Islam baru duduk dalam kawasan Arab tu, Jazirah Pulauan Arab eh, baru. Nah, maka dengan ayat ni Allah Taala wi apa wi saya tak hak Tuhan royak anakut pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada umat Islam khasnya umumnya, iaitu Islam bukan duk akan sebar. Islam akan tersebar, nah, iaitu dengan pertolongan Allah dan Allah Taala akan nak tolong jadi menang sendiri. Bukan tengah umat Islam sendiri tak. Tuhan sendiri nak kerja. Sebab tu buat siapa ayat kita ngaji dah. Buat siapa akhir hayat Nabi, dekat Nabi nak mati tu ayat idza jaa nasrullahi wal fath. Ha, ingat tak? Kalimah nasr dengan fathah adalah surah idza jaa tu. Apa dah tu? Nasrun dengan fathah tu. Nah, idza jaa nasrullahi wal fath. Apabila datangnya pertolongan Allah dan kemenangan. Siapa tolong jadi menang Islam tu? Allah. Nah, Allah. Ayat ni surah idza jaa ni turun masa Nabi nak mati dah tu, sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebab tu sahabat kata kita ngaji belakang dah ayat ni ni. Nah, nak kata nasrun wa fathun ni adalah Tuhan janji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam atas dunia ni. Nah, untuk sebuah Muhammad Tuhan nak tolong mu. Nah, sebab tu ayat lain Nabi Tuhan tolong ni in tansurullah yansurkum. Mu kena tolong Allah. Mu kena tolong Allah. Tolong Allah ke apa? Tadi tolong tadi dengan beriman pada Allah, dengan amalan, dengan jihad, dengan gapo tu tolong Allah tu. Ha, hari ni kita buat gapo untuk agama Allah. Sebab tu kita dok buat, kita dok sedekah situ, buat go tu, buat go ni tu. Sia selak untuk tolong anak yatim, orang miskin, tolong agama Allah tu. Nah, buat masjid, buat bina masjid, buat sekolah, buat gapo, buat wakaf gapo, buat malam tu tolong agama Allah. Nah, tolong agama Allah. Macam kita buat Islam Nara kita hari ni. Nah, tolong bantu pada Islam Nara kita ni, semua Islam Nara nak kerja berterusan kalau tak ada pertolongan daripada umat Islam. Nah, dah orang lain nak mai tolong kita. Dah. Ha, tu Nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya bila Nabi sampai dalam 1400 tahun ni, Islam dah terbah sampai seluruh dunia. Dah, seluruh dunia tu apa kata? Setiap benua, nah, Amerika, Europe, nah, China, Jepun, apa semua, Australia, habis tak dunia ni tak ada tak kena Islam hari ni. Nah, dengan ayat sun ni adalah wisata Allah Taala pada mukjizat pada umat Islam, pada khasnya pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, benda umat Islam nak belakang ni. Nah, di Europe tu, masya-Allah, Europe siapa yang katakan lagi Europe nak jadi negeri Islam. Kerana umat Islam ramai duk sebar situ. Nah, Islam ramai duk dalam Jerman sendiri, dalam jamuan semua tu orang Jerman lah paling Pak Jerman pada umat Islam paling ramai. Nah, subhanallah. Pada bosan nak batulan dia buat angkara, buat perangai buat dia. Totan Islam dengan bakar Quran. Sehari dua ni ada pula bakar Quran tu. Nah, bakar Quran gapo nak marah pada Islam dengan bakar Quran. Nah, bakar Quran. Nah, subhanallah. Dia buat panggil peratuang. Nah, peratuang kerana tak nak buat kerana dah. Nah, dulu dia mari jajah, mari pokrang negeri-negeri Islam. Nah, negeri Arab dulu dijajah oleh orang Europe lah ke tu. Nah, apa negeri kita hari ni? Nah, Angkrik ke apa, Holland ke apa, pakat Perancis ke apa. Nah, pakat bagi kerja punya mari pokrong lah dunia ni. Tujuan apa tu? Bukan mana cari nak cari gapo gono tak. Tujuannya nak mari mix Islam kita. Nah, mix Islam kita nak perapu Islam. Nah, nampak di mana? Di Israel, di Soviet, di mana tempat dia geduk ni, mana situ tu dia hapus Islam. Tak usah ngaji Quran, tak usah bunuh umat ulama-ulama gapo tu. Nah, siapa ada setengah tu dia kata kan, kita nak perak Islam selagi Quran duk tangan orang Islam, dia kata kita nak perak Islam tak boleh. Ha tu satu orang ketua kepada pada Angkrik masa tu. Nah, dah. Dia tahu. Nah, dia tahu. Dia kena hapus Quran ni. Nah, hapus Quran ni. Subhanallah. Tahu yang ngaji Quran, gawe gapo. Nah. Tapi ayat ni kita ngaji ni dari ayat kita baca dah ni, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Ya, mereka itu nak supaya nak jadi tak ada cahaya Allah atas muka dunia ni, iaitu agama Islam yang hapus Quran. Islam duk mana duk dalam Quran. Nah, itulah. Nah, maka hari ni ayat ni maka Allah Ta'ala riwayat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada umat Islam, kata Allah Ta'ala nak tolong agama Islam dan tolong kerjaan Nabi ni. Nah, lepas ada tu, nah boleh buka Iran, dia panggil Farsi kata. Nah, buka Iran, buka Soviet, buka Asia, pergi ke Europe, buka Europe dah. Ha, pergi duduk di Spain lah, mana Spain tu, di Aspania dah, di Spain tu berapa tahun, 800 tahun Islam kita duduk merata situ. Dah, ha, dah. Alhamdulillah. Walaupun lepas dah tu pun dah. Ha. Sebab itulah ayat ni sampai hari ni kita nampak percak. Ha, tuan kita hari ni lah nampak atas Islam sebar sampai hari ni. Mau kita ni, nah. Ha, mau kita sampai dah ni. Nah, di Cina di mana hari ni. Nah. Subhanallah. Alhamdulillah ayat so ni mata panggil perkara hak Tuhan royak kau luang na. Nah, hatu Quran ni panggil mukjizah. Mukjizah ni benda hak luar biasa. Nah, dah. Ha, hak Quran royak jadi sungguh. Hak Quran royak ni jadi sungguh. Kerana Tuhan sendiri royak. Nah, alhamdulillah wa ukhra tuhibbunaha. Alhamdulillah nasrun minallahi wa fathun qarib. Pertolongan Allah dan kemenangan yang dekat. Nah, tak dunia ni dekat sini maksudnya dunia ni. Nah, Tuhan nak tolong juga menang umat Islam. Nah. Lepas tu dalam ayat lain tu kata pada mu kena kerja lah. In tansurullah yang surkum, tu syarat kalau mu tolong agama Allah, Tuhan nak tolong mu. Lepas tu hari ni, nah, hari ni pun kita jangan duduk dia lah. Nah, nuit dah tek suan kita ni. Nah, kita nak tolong agama Allah celah mana hari ni. Nah, mula-mula sekali ngaji dulu. Ni tolong agama Allah. Pakat ngaji Quran dulu. Hei umat Islam, main ngaji Quran, main reti Quran ni. Nah, dia tak reti Quran, tak hak lain tak kena kecek lah. Nah, hak lain tak kena kecek lah. Nah, pak kita lah ni ngaji gua lain banyak, habis modal banyak. Nah, apa dengan Quran ni sambil-sambil le jadi pelan-pelan. Hak lain ni sungguh, hak ni bele-bele. Ngaji Quran ni bele-bele. Nah, sebab tu ramai lagi room kita tak pandai baca Quran. Room kita ni tak pandai baca Quran ramai lagi ni. Nah, hak mati dah lagi. Ya Allah. Nah, pahu baca Quran dah pun tak faham Quran. Nah, dah tak faham Quran, baca saja sedap dengan baca gitu. Nah, lepas tu kita ngaji dah, mari kita kat ngaji Quran, mari kita dengar perkataan Allah. Nah, salah satu amalan kita nak tolong agama Allah kena reti Quran. Nah, kena reti Quran kerana agama Allah dak Quran ni. Nah, ni kita mari dah ini dah. Mari dah ini. Tapi sains-sains kita duk tepi tu, nah, tolong cuek-cuek katik. Tolong kerja agama Allah ni tu cuek sains-sains kita katik. Dah insya-Allah dah. InsyaAllah. Sia buat sains kita tu. Doh, tahu tak ada gapo tah dunia ni. Dek bergaduh dengan hal lain. Nah, tambah lagi dek bergaduh dengan hal lain. Alhaakum kumut takasur tu kata. Nah, dah. Baliklah kamu dengar duk badu banyak dunia ni. Nah. La haula la quwata illa billah, tak tahu. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala wayak kau di pada kita hari ni dah. Tak bosan kata umat Islam, walaupun kita nampak hari ni orang kafir duk kerja dia tu, Allah, dia duk kena agama Islam dengan hatta maksiat dah. Sebar maksiat, hatta yasib, hatta benda-benda nak kena agama kita. Nah. Tapi Islam tetap maju. Nah, sebab Allah Taala tolong. Nah, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah tetap nak sempurna, jadi tetap ada atas dunia hari ni agama Allah ni, walaupun kafir tak kena tahu mana pun hari ni. Nah, dia tak kena pada Islam, dia bakar Quran, dia buat bunuh orang Islam. Allah. Nah, budak halus ada dosa gapo dia bunuh juga. Dosa dia bakar Islam. Dia panggil apa dah? Ka pau pan, lang pau pan. Nah, pan Islam tak sewid atas muka bumi ni. Allah, gitu dah. Gitu nah demo dah. Kita tak khabar tu. Khabar tak tu. Nah. Wa basyiril mu'minin. Akhir sekali tu kata, royak ke Nabi ayat ni wa basyir, wa basyir. Oh Nabi cung ceng kau di. Kau di mana tu? Kau di kata Tuhan nak tolong. Nah, Tuhan nak tolong agama Islam. Tak usah bosan orang mukmin. Nah, ceng kau di ถึงเรื่องนี้แก่บรรดาผู้ศรัทธา Berilah berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Jangan sedih dah. Jangan pandok semangat bang. Jangan putus semangat. Jangan habis semangat. Nah, dah kerja tetap, kita tetap istiqamah. Nah, orang ada kata apa, orang kata apa, dia kata apa, tak ada apa. Nah, tu kerja dia. Orang bahi nyalak, dia nyalak situ. Kerja tu awak jadi nyalak dia. Dah. Kita tak suruh apa salah kat orang. Kerja dia nyalak ni. Nah, kerja kita tetap. Nah, kerja kita jadi hamba Allah. Buat perintah Allah. Pergi nak kata tak ada. Nah, la yakhafu lawmata laim. Orang beriman ni tak takut orang cela. Orang nak data, orang nak kata sesat, tak jadi sesat dengan sebab dia kata. Nah, sebab tu dia kata wa man yudlil fala hadiyalah. Wa man yahdihillah fala mudhillalah. Siapa hak Tuhan hidayah dah tunjuk lah betul dah dia, tak ada siapa dah boleh menyesatkan dia. ไม่มีใครจะให้เขาหลงทาง Tapi sebaliknya orang tu nak dia sesat, orang tu guru depan dia mak tok pak tok guru mak tok guru mak nak pak nabi sekalipun dia tak akan dapat hidayah ni. Nah, dah. Subhanallah, kita yakin hak tu dah yakin. Hidayah sesat ni hak Tuhan. Nah, sebab tu siapa asal kata kat orang lah. Nah, orang je kata kat orang tu, nah, rugi saja yang mu kata, rugi alio. Nah, dah. Tak jadi sesat dah Tuhan nak hidayah. Nah, dah. Ya Rabb, Allah mahdina ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Nah, Allahumma a'inna idza istaqamna. Allahumma qawwimna idza awajajna ya Allah, membetulkan kami bila kami salah, kami sik belok ya Allah. Wassurna idza istaqamna wa a'inna idza istaqamna. Tolong kami ya Allah, gimana kami ya Allah bila kami betul dah. Kita kena doa waktu dah. Doa juga minta dengan Tuhan, kecek dengan Tuhan semua. Kita dah Tuhan sedap dah Tuhan. Nah, ada Allah dia sedap. Nah, hasbunallah. Nah, cukuplah kami ada Allah. Habis wa basyiril mu'minin. Itu adalah amal pada Allah Taala royak kau di pada kita dah. Iaitu umat Islam jangan bosan. Nah, dia ada Allah ada bersama kita. Allah ma'akum. Innallaha ma'ana. Ada Nabi ingat tak Nabi baca kan ni? Nah, Nabi dalam gua tu. Nah, pok kafir duk penuh bawah kat bawah bukit tu. Nabi duk nusuk dalam gua tu. Nah, Abu Bakar duk naling ngalik pada kedebar perut. Nah, takut ke kafir main nak bunuh Nabi. Allah. Nah, kata innallaha ma'ana. Allah bersama kita. Kita serah ke mana innallaha ma'ana ni. Tak jeli ke mana innallaha ma'ana. Oh, Tuhan kita, Tuhan ada apa ke gitu. Nah, ke kecek lagu tu. Ha, dah. Puasa kan tu. Dah, kita kena berasa tu. Nah, puasa mancai dah, puasa innallaha ma'ana. Kalau kita sebaca lah dah buat innallaha ma'ana, insya-Allah. Nah, insya-Allah. Macam kita tu ada bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwata illa billah. Nah, dengan nama Allah aku jaga kaki ni. Nah, tawakkaltu ala Allah. Aku serah pada Allah, aku nak gini dan aku tinggal ni. Rumah aku tinggal ni, dah tempat aku nak gini, aku serah pada Allah. Nah, serah Tuhan. Nah, mau mai ta Allah. Tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Tak ada daya, tak ada upaya, tak ada siapa boleh tolong aku melainkan Allah so boleh tolong aku. Nah. Ha tu. Nah. Ini pun ayat dah. Nah. Kemudian akhir sekali Allah Subhanahu Wa Taala panggil sekali lagi kita beriman habis dah ayat saat ni. Nah, itulah pertolongan hak Tuhan nak tolong kita tah dunia dan di akhirat. Nah, dunia nak jadi menang umat Islam dan akhirat syurga insya-Allah. Insya-Allah. Nah, sebab tu kita buat part dua ni tu umur. Lama dua ni gapo. Ada dunia jaya mati syahid, ayat padahal syurga masuk syurga. Alah, akhirat masuk syurga. Nah, dah. Tak dunia selamat, dunia akhirat selamat. Ha, tu dua getuk kita. Dia buat dua lampang dua tu dah. InsyaAllah. Nah. Maka ayat sekali asal lagi akhir ni Allah Ta'ala panggil lagi ke beriman. Ya ayyuhallazina amanu. Ayat berapa dah tu panggil beriman ni? Ya ayyuhallazina amanu ayat berapa dah ni? Belum ada ni. Ayat 10 tu sekali dah. Lah surah ni dua kali panggil. Berkali panggil surah ni? Banyak kali. Nah. Banyak kali tu panggil kita lah surah dalam surah As-Saff ni. Beriman. Beriman. Ayat 2 sekali. Ha, ayat 2. Ya. Ayat 2 sekali ni depan. Ha, ayat 2 lepas tu kemudian 3 kali panggil. Nah, ayat 10 sekali dan hari ni ayat akhir ni tu panggil pula sekali lagi. Hei orang-orang beriman. Siapa beriman? Kita lah insya-Allah beriman dah dah. Labbaika wa sa'daik ya Allah, labbaik ya Allah. Nah, kita panggil kita mulut labbaik. Labbaik duk panggil duk labbaik Allah nu Mekah nu bias umrah bias haji. Nah, kami terima dah seruanmu ya Allah, terlabbaik. Nah, labbaika Allahumma labbaik. Nah, kami terima seruanmu ya Allah, kami terima seruanmu ya Allah. Seruan atau panggilan Tuhan. Nah, Tuhan panggil kita eh. Nah, panggil segi wajib. Ini panggil kita balik ayat Quran ni, panggil banyak benar kali ni. Ya beriman, panggil apa tu? Panggil tu dia nak ayat ke apa tu? Kunu ansarallah. Allah, insya-Allah. Insya-Allah. Dengar malaikat tu kata, "Hai orang beriman, oh bandar pusat ta." Nah, kunu, jadilah kamu ansarallah. Hendaklah kamu jadi diri kamu ni pembela agama Allah. Pembela sebenarnya ช่วยเหลือจงเป็นผู้ช่วยเหลือ Allah. Ah, dah. Gana Tuhan tak tolong dia, Tuhan tak gerak kan? Eh? Ah, dah. Tuhan tak gerak ke? Tak. Bukan Tuhan tak gerak tak tolong kita ni. Nah. Tuhan gagah cuma so kita kerja ni boleh kita. Nah, boleh kita nak uji kita. Dah. Ha, nak uji kita. Panggil nak buat ke tak pun nak turun tak perintah ni. Nah, dah. Kalau kita tak ada pun Tuhan boleh buat. Nah. Tengok Tuhan panggil kerja agama ni dah. Dah Tuhan nak jadi Nabi Ibrahim. Sorang dia. Nah, tak wah Nabi mari sorang dia tu. Nah. Kalau Tuhan tak tolong tak jaya kerja Nabi ni. Seorang Nabi. Nah, seorang Nabi. Lepas tu Khadijah masuk Islam. Lepas tu Abu Bakar, Koko masuk remcak. Neng. Hari siapa hari ni jadi sultan dunia. Umat Islam. Nah, nah. Siapa tolong tu? Allah. Dah Allah. Dah. Maka di sini Tuhan tu minta tolong kita sini ialah untuk nak kerja kita, untuk diri kita. Kunu hendaklah kamu jadi apa? Ansarallah. ผู้ช่วยเหลือศาสนาAllah. Nah, kerja apa ni? Nak tolong agama Allah, tolong pergi dakwah. Tolong pergi sebar agama Allah. Tolong pergi ajar Quran. Nah, tolong pergi ajar Islam kepada manusia lain lagi tu. Nah, khasnya orang kafir dan orang Islam sendiri tak faham Islam ni. Nah, banyak lagi orang Islam tak faham Islam. Nah, duk faham Islam kata duk capur lagi Melayu dengan Islam duk capur. Nah, ประเพณี Melayu, Mak Yong, Dikir Barat ya kulit ke apa duk kata nah. Ha, duk tukar lagi. Nah, ha, duk tukar. Nah. Ni ada waya nama ada mi nampak mai dak murid mi baca murid. Ha, apa ของแขกของแขกอย่าbaของอาตมาtuของอาตมาna yom tu. Hak tu ni roya dia buat roya lah ni minta tak tengok kat lagi tapi dengan cerita dia ada. Dia kata orang Islam kek ni orang Islam lah. Nah, ada gotu ada sihir, ada gol ni. Nah, jadi mari jom kita mari duk capung cium dengan kita orang Islam ni. Nah, bukan kerja Islam hak tu. Sihir-sihir gapo mak ayah gapo bukan kerja Islam. Nah, itu kerja orang Pram, agama Pram, agama demo Hindu, agama nu. Cuma kita tak habis. Tali kuning, pulut kuning, gapo tu, sirih bunga semangat gapo dia menuh lah ke tu. Tapi lah kerana kita tak habis tu jadi duk capur. Dah mari duk syarikat dengan kursi dengan Islam kita ni. Nah, Islam kita ada tu la ilaha illallah tu ya. Tak ada hak lain jadi Tuhan. Nah, kuasa aku bakar kunyo, aku nak bakar gitu tak ada. Nah. Ha dah. Kita ajar tu, kena ajar tu ini. Nah, lah kerana kita mai dak ajar ni bela Islam, lah kerana kita ngaji kitab lain tu, ia tak ada bersih pun kitab Quran ni dak. Nah. Ngaji dah ngaji hak Islam tapi ngaji kitab bukan Islam, bukan tak ada nur, cahaya kitab lain tak serupa dengan nur Quran dak. Nah, tak cerah mana. Reti dah Islam tapi tak cerah mana. Nah, Quran ni cerah lebih mana matahari lah. Sebab tu kita nampak habis suluh lebih nampak. Bagi kita ngaji Quran tu suluh nampak. Oh, lah. Ha tu syirik tu ni bidah ni. Tak suluh dengan Quran tak nampak gini. Nah, tak nampak. Sebab tu Quran X-ray panggil, X-ray. Ala perut, ala hati, ala gapo tu. Nah. Kalau tak X-ray dengan Quran tak ngaji pun tak ada. Dah, ngaji pun takut hati tak habis. Nah, ngaji pun dak tali tangka, tali azimat tu, azimat ni. Nah, tak habis. Pia mati, pia beranak, ada gapo, pia nikah, ada gotu ni. Nah, mari dia buat benar bukan Islam aja, bukan Nabi aja. Nah, ha, nampak dah tu gambar tu dah. Ha, dah. Kunu ansarallah. Ansarallah mata penolong pucuala agama Allah. Pucuala sebenarnya bukan Tuhan tu tak tolong kita gini, tak tolong gapo dak. So kita kerja, nah tak nak kita orang Muslim dah ni. Nah, ha, dah. Sebab tu Nabi kata, "Aman bata man yahtam bi amril muslimin falaysa minhum." Siapa tidak jenera, dah tak cara pada orang Islam lain, tak lapar, tak sakit, gapo-gapo tak cara. Nah, falaisa minhum. Bukan dia pada orang Islam. Nabi cak semacik lah dah, pecak semacik. Nah, orang tak cara pada sama Islam kita. Nah, ha, dah ingat dah. Ha, kita rasa kita di semacik Islam lagi. Tuhan pecak, Nabi pecak dah kita tu kan semacik kau Islam kita Nabi pecak falaisa minhum, bukan daripada orang Islam. Siapa dia orang bukan Islam ni? Orang tak peduli pada umat Islam. Nah, dia tak anak ngaji, tak pandang kat anak yatim, tak terbiar, orang miskin duk lapar. Dah. Orang kita Islam kita buat dosa, tak reti, tak ada agama, tak faham agama, tak pergi ngajar. Ha, dah subhanallah. Subhanallah ni. Kunu ansarallah, hendaklah kamu jadi ansarallah. Ha, dah penolong agama Allah, tolong sebab agama Allah. Nabi, nah. Ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi pergi pada ayat ni so kita ngaji. Allahu akbar. Ayat ni kita tengok agak lagi nah. Kama qala Isa bin Maryam. Ah, dah Tuhan ajak kita so jadi penolong agama Allah. Bukan umat Nabi Muhammad saja dak ni. Nah. Besok berlaku dah pada umat Nabi dulu iaitu Nabi mana? Nabi Isa bin Maryam, Nabi dulu-dulu. Nah, sebagaimana telah kata oleh Nabi Isa kepada Isa anak Maryam. Isa bin Maryam. Apa kata Isa anak yatim Maryam? Isa seorang ni dah. Isa anak yatim Maryam. Anak yatim bas pada pok, bas pada mok. Sebab Isa tak ada apa. Tuhan jadi dia bubuh benih dalam rahim Maryam. Tak ada melalui panggil rabuk pada peketik ni dak. Nah, peketik dak. Mai peketik Isa ni ada. Tuhan nak tunjuk kuasa dia belaka tu. Nah, dah. Sebab tu Isa anak Maryam. Sana orang ada tak dunia ni? Kita tengok baca ayat apa. Nah. Kama qala Isa bin Maryam. Banyak duk berdua masuk lepas lo mina ayat nah. Ha. Bagaimana telah kata oleh Isa anak Maryam lil hawariyin kepada pengikut-pengikutnya, penyokong-penyokongnya, hawari. Hawari ni penyokong Nabi Isa. Penyokong Nabi Isa, orang mula-mula masuk Islam dengan Isa, orang terima dakwah Isa alaihissalam ni. 12 orang semua bilang apa dia al-hawariyin ni. Nah, 12 orang oh masa tu nah orang mula-mula terima pada dakwah Nabi Isa alaihissalam. Nah, ha. Maka orang ni dia setia, abang sesat dengan Nabi Isa, selalu duduk dengan Nabi Isa semua, dia panggil dari sini panggil Luksid. Sanusid. Gapo dia panggil sini, eh? Sesi panggil Bandar Sanusid. Gapo kak mak kena tanya kera. Nah. Bandar Sanusid ni orang sit gitulah dah orang duduk dekat setia dengan Nabi Isa alaihissalam. Nah, dan kalau Nabi kita Muhammad ni sahabat. Sahabat sawuk. Nah, sawuk tak jerengan dengan Rasulullah. Tapi Nabi Muhammad ni ramai sahabat dia. Nah, orang dekat dengan Nabi duk panggil duk dengan sekali Rasulullah semua. Sahab duk dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashab. Nah. Allah. Nah. Bagaimana dulu bukan umat Nabi Muhammad saja dak ni. Umat Nabi dulu pun seperti umat Nabi Isa alaihissalam, pernah Nabi Isa panggil kepada royak kepada Hawari, nah Hawariyin mata mengikut-mengikut dia, penyokong-penyokong Nabi Isa ni panggil Hawariyin. Penyokong Nabi ni panggil ashab, sahabat. Nah. Nabi Isa ni panggil Hawariyin. Nah, 12 orang semua hok tetap setia dengan Nabi Isa kata. Nah, Nabi Isa tanya kana, man ansari ilallah. Siapa kata nak tolong aku dalam agama Allah ni, pada dakwah agama Allah ni. Allah ni dah Tuhan royak Nabi Isa dulu. Dah. Dan hok sebenarnya Tuhan nak kita nak royak pada umat Nabi Muhammad lah ni. Nak ajak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah supaya kita jadi nah man ansari ilallah. Tadi Tuhan royak so kita kunu ansarallah. Nah, Tuhan nak sendiri tu. Haklah kamu jadi penyokong agama Allah, penolong agama Allah. Nah, ni umat Nabi Muhammad ni. Nah, bagaimana pernah berlaku pada Nabi Isa dulu, Nabi Isa wi tawaran ni kepada penyokong pada pengikutnya al-Hawariyin, man ansari ilallah. Siapa nak tolongku dalam dakwah kerja agama Allah ni? Nah, pak kata kana fu ansar fu Hawariyun kata. Umat Nabi Isa kata jangan sanggup dak. Qala al-Hawariyun. Ha, bila masa itu. Nah, berkatalah jawablah orang Hawariyun penyokong umat penyokong Nabi Isa saat ni. Nama dia Hawariyun. Nah, ha. Nahnu ansarullah. Alhamdulillah ya sanggup. Nah. Nahnu ansarullah. Kami nak jadi penolong agama Allah. Ha, dah. Lepas dah dia. Lepas dah dia tamnati lah. Hari ni kita sedang baca ayat ni, kita nak tamnati ni mai. Kita nak tangga dak ni. Tuhan suruh kata kunu ansarullah, dah kamu jadi penyokong Allah. Nak ke tak? Siapa kata nak jadi penyokong agama Allah? Siapa kata nak jadi? Jawab apa dengan Nabi Isa, Hawariyun jawab kata, nahnu ansarullah. Kami nak jadi penolong agama Allah. Cuba kata dengan mulut kita sendiri tu. Nahnu ansarullah. Nah. Jangan dengar saja dah, jangan dengar saja. Nah, ayat ni Tuhan suruh kita jadi ni. Nah, kunu ansarullah. Tu apa iti ayat ni. Nah, hendaklah kamu jadi penolong agama Allah. Hendaklah kamu tolong agama Allah atas muka dunia ni. Nah, tolong dengan melalui sang kita jadi Islam dulu. Kita pun Muslim tidi. Lepas tu kita pun pergi sebar pada keluarga kita, kantor kita, keluarga kita, keluarga dalam Islam dalam keluarga kita. Kemudian pergi kaya kepada sangkung, pada cuncun, pada merang, pada praktik, pada lok semua insya-Allah. Itulah nah. Tu Islam nah. Pakat-pakat awakmu, awak dirimu, awak keluargamu, aku awak diriku, awak keluargaku. Patutnya dia pakat jadi keluarga Islam jadi kampung Islam. Lepas ada kampung Islam jadi merang Islam. Merang Islam, praktik Islam, dunia Islam. Itu hak Tuhan nak. Nah, pakat jadi khalifah atas muka bumi ni. Nah, pakat merintah cara Islam atas muka bumi ni. Nah, hak tu Tuhan nak. Lepas tu dia mau taksir tu adalah. Nah, hak taksir tu. Nah. Allah pakat jadi agama penyokong agama Allah dan memangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi masa Nabi pergi dakwah tu, nah ada dakwah mula pun kan masa tu, nah Nabi dia mula dakwah di Mekah, sejarah Nabi. Lepas tu orang Mekah pakat totah Nabi. Nah, pakat totah Nabi, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bila satu musim haji orang Madinah mai buat haji. Orang Madinah mai buat haji. Nah, Nabi mula lagi dakwah kepada orang Madinah katik. Nah, baru sebar dan nak sebar. Ya orang ni. Nah, mula nak pergi dakwah ke Madinah, Nabi kata siapa katik nak sokong, nak tolong aku agama Islam, nah, nak tolong sebar agama Allah ni. Nah, maka mereka ceritanya orang Madinah dua puak dua kali. Nah, kali pertama tu sikit dulu. Yang kedua baru ramai. Nah, kami nak tolong agama Allah, sanggup buat dia. Nah, iaitu mereka panggil gelak ajak Nabi pergi hijrah ke tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam Madinah tu. Nah, hijrah ke pak duk pak Nabi. Nah, kami nak tolong agama. Nah, lepas tu kami nak dapat gapo? Kami nak dapat pun tak tahu gapo. Nah, Nabi jawab tu syurga. Nah, syurga. Allah, itulah sebab tu lepas ada tu. Nah, orang Madinah, nah, atas dunia ni ada tiga puak hak Tuhan redha. Satunya orang Muhajirin. Orang Muhajirin orang asal Mekah, hak tolong Nabi mula rentun, hak mai duduk Mekah, orang Islam masuk Islam di Mekah tu. Nah, duk tolong Nabi ambil tari Khadijah, Abu Bakar, apa ramai-ramai tu. Nah, dia panggil Muhajirin. Hijrah mata pu apa ya hidup di Madinah tu, tak hidup Mekah dah. Mereka ni lah dia panggil siaselak. Jadi Ansarullah, dia tolong agama Allah masa Nabi duduk Mekah. Nah, kemudian Nabi hidup di Madinah. Madinah ni satu tempat negeri yang kedua lepas Nabi tak boleh duduk di Mekah, dia kena hambak dia ke Mekah. Nah, maka mereka ini panggil Ansar, kaum Ansar. Nah, kaum Ansar ialah orang yang menyokong agama Allah dengan mereka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, subhanallah, subhanallah, Allah, kita nak tolong agama Allah mana ni? Nah, tolong main ngaji pun tak usah dah. Nah, pak kita nak pergi bangga mana dengan Tuhan. Nah, tak usah cuba dengar dulu. Ngaji suruh dengar. Nah, banyak kali lah kita ulang kelima ni. Nah, ngaji-ngaji rentun nak masuk Islam lagi kita kena ngaji. Nah, dah tak usah dengar dah. Nak masuk Islam semana. Nah, subhanallah. Hak lain nak dengar semua. Lalu terotak langkau tu lagu masuk semua tu. Nah, masuklah wajah kita, masuklah kepala kita jadi daging darah kita dah. Nah, Islam baru dak nak ngaji. Allah dah. Mari kita kat tolong agama Allah. Nah, hari ni seru tahu baru ni mata kita hidupkan halaqah kita. Nah, halaqah kita ni halaqah di akad darjat sikit. Nah, halaqah rentun halaqah keluarga. Nah, halaqah keluarga kita dengan anak cucu kita. Lepas tu halaqah dengan sayang-sayang kita. Nah, dengan sayang-sayang kita kata insya-Allah. Nah, insya-Allah. Itulah halaqah kita mula buat lalu dan hari ni kami cuai okat lalu kita ada dengan popak muslimah di tani kita tempat 13, 14, 16, 17 minggu depan ni lagi satu apa. Nah, satu. Nah, kita atau tu nak semua tu apa nak hai khamru pada umat Islam belaka tu. Nah, tapi kita pergi pai rum tua situ. Nah, pai rum tua. Ngup paman tak kena tubik ke apa dah. Nah, ngup paman ke ada orang lain cakkan hai kai kita pai au tua rau pai junak. Nak tinan. Nah, duduk situ ya. Pai rum tua situ insya-Allah. Nah, dah. Nak tunjuk kata kita nak sokong agama Allah. Nah, sokong agama Allah. Hari Sabtu depan. 14. Nah, kita kecek mula kita, ha? Nanti tu kecek mula, nanti kecek mula. Nah, tu kecek mula dengan bewe dia dengan dah. Ha, insya-Allah dah. Ha, insya-Allah. Mestilah pada ada dengar suara ini pun di luar sana pun dah. Dah. Habis kat tu sikit lagi dah. Allah, habis dah kita nak habis sikit dah. Nah, faqala qala hawariyun nahnu ansarullah. Maka bila dah umat Nabi Isa saat ni pun nah, pergi pak umat Nabi sekali lagi. Nah, Faqala hawariyun nahnu ansarullah. Mereka sanggup nak jadi penyokong agama Allah dan mereka inilah hidup dakwah lepas Nabi Isa tak ada tu. Dan lepas Nabi Isa dia akan naik ke langit, orang nak bunuh dia. Nah, tu akan Nabi Isa naik ke langit. Mereka inilah pula terus saya bagi kepada Europe, pergi pada Rom, pergi pada Syam, pergi pada ke mana rata-rata atas dunia itu masa tu. Nah, pergi sebar agama Islam. Nah, sebar agama Islam, agama Nabi Isa. Agama Nabi Isa, agama Nabi Allah, agama Allah juga. Islam agama semua nabi-nabi bawa agama Islam lah ke. Bukan kata Kristian tak. Nah, Kristian tak jadi lepas tu. Ha ni, nah. Tapi setelah Nabi Isa mati, nah dia akak bukan mati tak, dia akak naik ke langit, maka umat Nabi Isa ni fa amanat taifah min bani Israel wa kafarat taifah. Umat Nabi Isa dia pecah. Bani Israel ni ialah umat Nabi Isa, umat Nabi Musa dulu dah. Maka lepas daripada tu umat Bani Israel ni pecah dua. Amanat taifah wa kafarat taifah. Beriman sepuak dah lagi kafir sepuak. Nah. Hak beriman tu beriman lagi, hak tak sih tak sih lagi. Nah, dah. Ha tu begitu pelan ni lah. Nah, pelan ni. Nah, Arab pun ada hak kafir, ada hak Islam. Nah, Kristian banyak orang Arab. Orang Arab Kristian banyak. Nah, kita nampak orang Arab mai kita ada akak di email lah ke. Nah. Ha. Tapi akhirnya nah wa kafarat taifah. Nah, siapa dia jadi tiga dah. Puak hak tak beriman dulu masa Nabi Isa tu jadi kufur tu. Nah, tapi lepas umat Nabi Isa sendiri pun pecah kepada beberapa puak. Nah, pecah kepada kata caya doa. Hak tak caya doa tu jadi kufur terus dah tu. Nah, hak caya doa siapa kata Nabi Isa ni muka Tuhan Nabi Isa ni mukjizat banyak perkara. Apa dia kata Nabi Isa ni Tuhan dah. Allah dah. Allah long apa dah? Mari atas dunia ni. Nah, atas dunia ni. Ha dah. Allah dah. Nah. Ha tu cahaya satu buat tu kata. Doa, cahaya doa bang. Nah. Ha seorang lain dia kata dok Nabi Isa ni apa dah jadi anak Tuhan, anak Allah. Ha. Nah, anak Allah. Nah. Ada sebuah tu kata Nabi Isa ni Tuhan ketiga. Iaitu Allah Tuhan pak dia, mak dia anak bini Tuhan, Isa tu anak Tuhan. Jadi sebab tu ada setengah lain hafal ni pun orang percaya pada Mary, pada Maryam kata bini Tuhan. Nah, saya pada Nabi Isa anak Tuhan. Saya pada Allah. Saya pada Allah. Mari bagi ni kita, kasih kabur kita. Dia kata Allah Tuhan dia juga. Pada mau Tuhan kasih kabur kata, "Mei, dia Islam eh." Tak kenal dah habis. Nah, maka itulah ya keadaan orang Bani Israel pada Bani Israel umat Nabi Isa masa tu dah ada kufur dan ada sebenar Islam asal Nabi Isa bawa sani dah ada sebenar, tapi oleh kerana banyak orang kafir masa tu, nah banyak orang kafir masa tu jadilah orang Islam tani tak boleh duduk kampung, kena duduk bawa diri sebab nak bunuh oleh orang umat orang pada orang kafir tadi. Nah, tapi Allah Subhanahu Wa Taala ayat di ayat akhir ni fa ayyadnal ladzina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Walaupun gitu, nah maka Allah Taala tolong sokong agama Allah. Nah, orang beriman saat ni fa ayyadna, kami tolong akan orang beriman di atas tu mereka, fa asbahu zahirin, maka jadilah mereka itu dapat mengalahkan musuhnya, jadilah mereka itu orang yang menang. Iaitu menang dengan masa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata ahli tafsir kata menang dengan Nabi Muhammad bangkit ni adalah untuk nak menang, untuk nak jelaskan agama Nabi Isa bawa kita tu adalah benar. Nah, adalah benar. Sebab tu hari ni banyak orang padri-padri yang percaya pada kitab dia masuk Islam. Bila baca turut Quran ni, dah ada tak beriman pun ada jugalah kah perut tu. Nah. Siapa ni pun terkata umat Islam hak sebenar tu akan ada sampai akhir zaman. Sampai sehingga Dajjal hari ni pun nah umat hak pada jitman dengan ajaran Nabi Isa, Nabi Musa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni akan ada sampai hari kiamat, sampai Dajjal mari musuh dengan Dajjal pula. Dan masa tu Nabi Isa turun bunuh Dajjal. Allahu akbar. Fa asbahu zahirin. Allah, gaduh-gaduhlah habis masa dah. Dah nak habis nak tinggal sikit bersalah tinggal. Dah ni ayat ni dah. Mana kata alhamdulillah hari ni kita klik dengar ayat man nahnu ansarullah, kami akan jadi penyokong agama Allah. Nah, kita Islamkan diri kita sendiri. Dan mari kita pakat mengislamkan keluarga kita dan islamkan cun-cun kita dan masyarakat kita dan semuanya. Insya-Allah. Dan mudah-mudahan orang bila kita dengan Islam, Allah akan bersama kita insya-Allah, insya-Allah. Dan hari ini dunia penuh dengan kufur. Nah, kita pakat kerja agama Islam insya-Allah. Nah, itulah saja aqul qouli hadza astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Innallaha basirun bil ibad. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsanah. Ya Allah, jadikan kami daripada orang ikut perkataan, dengar perkataan dan ikut mana baik ya Allah. Wallahu a'lam.